Қазақ инфокоммуникация академиясы 2007 жылдан бері алдына үлкен мақсат қойып келеді. Ол ақпараттық технологиялар саласының үздік мамандарын сертификаттандыру. Біз жыл сайын 700 түлек дайындаймыз. Олардың 90% оқуды аяқтаған соң ең беделді IT компанияларға жұмысқа орналасады. Біздің академияда практикалық тәжірибесі мол жоғары білікті мамандар, заманауи желілік құрылғыларда практика, озық оқыту әдісі, сонымен қатар Cisco, Juniper, Microsoft серіктес компанияларының халықаралық сертификаттарына дайындау. IT мамандығын таңдау арқылы сіз өз болашағыңызды таңдайсыз. Қазақ инфокоммуникация академиясы IT әлеміне бірге жол ашайық.